Hnub no peb tuaj thaij nam ua si na, peb coob kawg nkaus li qhov pom no na. Tuaj saib nam ua si na, tuaj thaij nam na. Leej twg na, txaus siab nrog peb thaij nam na. Hnub no tshav ntuj kub kawg nkaus li tias mus thaij nam mus ncig roob ua si no na. Peb tuaj thaij movie ua si lawm tias pom ib tug neeg pw tod no na, ces peb mus saib seb leej twg na. Ntog pw qhov no lawm na, tsis paub tias ua cas na. Tiam sis tej no pom ntshav liab vog xwb na. Peb cov phab ej neeg ej no na tuaj mus thaij movie ua si no na, cas tuaj txog qhov no cas pom ib tug neeg pw qhov no na. Nej pab no los poob leej twg paub? Saib seb. Nej cov sab ko coob zog. Pw no na, tsis paub tias li cas na. Ntshav liab vog li qhov no xwb na. Muaj leej twg paub na? Tshem nyob qhov twg na? Nws nyob qhov twg mas? Tus no zoo li yog phab ej tshem ua nam nyob tom Xeev Khuam no na. Muaj xov tooj ua si na. Xov tooj tawg tag li qhov pom no li lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li na, leej twg no xov tooj los tawg tag li thiab na. Peb tuaj mus yees movie xwb na. Xov tooj tawg tag li na. Ua tsis laib li thiab. Ua cas tuaj txog ntawm peb teb chaws no ntshe nws tuaj ncig ua si, leej twg siab phem tua nws pov tseg no na. Es tsis muaj twg paub li ces nram zos tsis muaj phib noob los? Xyov puas muaj li na, rau tias nws tuaj rau teb chaws, peb teb chaws Xam Nwm no xwb ces tsis paub li na. Puas laib, tshawb saib puas laib npawb hu lawm. Peb pab phab ej neeg ej no na, peb tuaj thaij movie ua si xwb na. Tiam sis tuaj pom li no na. Saib na, peb tuaj thaij movie xwb na, tsis zoo sij hawm kiag li vim rau qhov tias peb cov tuaj thaij movie no, tuaj mus ua si no cas ho tuaj pom li ntawd na, peb cov phab ej movie no na. Qhov no na, rau khau zoo kawg tiam sis mas cas leej twg tseem tuaj muab tua thiab, yog leej twg pom thiab paub no ces pab sau ntawv tuaj no thiab na, tuaj nrhiav nws na. Tuaj nrhiav seb nws kwv tij neej tsa leej twg yog paub nws no ces tuaj nrhiav nws na. Qhov no yog phab ej tshem no na, nyob hauv movie no na. Muab thaij tso rau hauv YouTube los yog tso hauv Facebook no yog leej twg pom ces, tso rau leej twg paub no ces ho sau ntawv tuaj thiab. YouTube no saib leej twg pom no ces tuaj nrhiav na. Tuaj nrhiav tuaj saib na, tsis paub tias xyov cas rau tias peb tuaj yees movie xwb ces peb tuaj pom no xwb na. Tsis paub tias ho nws lub xov tooj ho tawg dab com tas li lawm thiab. Ntshe tus neeg phem ntawd nws tau muab lub xov tooj tsoo kom nws tseem muaj leej twg tuaj pom los hu tsis tau rau nws uas nim no nws li neeg txheeb ze no na. Qhov no na, ntshe lawv tua nws los yog tias lawv muab ntaus los raug nws los puag pem no los na. Pom ntshav liab vog li qhov pem no los na. Ntshav liab vog pem tej no los xwb ntshe yog ntog pem no los ntag na. Tuaj txog ntawm lub nyuam kwj ha no ces li ntawd na. Qhov no yog lub nyuam ua hav kiag na, ces ntog pem no los na. Xyov yog leej twg tua nws tuag rau ntawm qhov ntawm no na, qhov no yog nws los, tej zaum tua nws raug nws li cas cas los pem no los na, los pem qhov nyuam kwj ha pem no los na. Ces pom li qhov dhau ntej los ntawd uas no muab nws tig saib no los nws kuj yeej tsis hnov li lawm na. Peb pom nws haus yeeb yaj kiab xwb na, peb tsis tau paub tias nws nyob, nws kwv tij neej tsa nyob rau qhov twg na. Paub tias nws yog tus phab ej ua yeeb yaj kiab los ua nees nyob rau pem Xeev Khuam xwb no na. Yuav tau mus hais nram zos lawm xwb los rau qhov tias peb tsis paub thiab ces tsuas pom haus yeeb yaj kiab xwb, yuav tuaj txog peb teb chaws no xyov nws kwv tij li txheeb ze nyob rau qhov twg li na. Ces ntshe tau uas hais neeg nram zos seb nws kwv tij neej tsa puas paub ntawd na. Maj siab saib na, ob tug tom no tseem mus raws neeg nram zos lawm no na, peb tug tom no na. Hais neeg nram zos tuaj seb yog leej twg tus txheeb ze no na, lawv pais caum neeg nram zos na. Mus coj cov neeg nram zos thiab seb yog leej twg li txheeb ze thiab no na. Kuj yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li, yug los luaj li no yeej tsis tau pom dua li na. Qhov no pom thawj thawj zaug xwb thiab na. Txaus ntshai kawg nkaus li na.